Sinna ei tohi minna. Mitte kellegile sellest ei räägi. Kristjan, palun ära teist. Ole palun, palun, sa pead mida aitama. See on jälle teie mingi mängija. Siin ei usu keegi. Kompleksi territooriumil lastel viibimine rangelt keelatud. See printsessi lost võib-olla makab seal 100 aastat. Sellele jutale võiks midagi rasket pähe kukkuda. Lõpetage ära, see on lihtsalt üks külajutt. Me oleme nii profid. Oh, ära turni seal! Miks seda palli niimoodi ja kas te midagi normaalsemat ei oska teha või? Lisandro! Teda ei olnud kodus! Katre, kuulake sõna! Ta on ju pervert! Nõule! See ei tohi siin enam olla! Nõule! See ei tohi, sest te kellegile rääkida. Nii ja Margot! Me ei võta siin muidu kaasa. Lõega te enam selle paremates mängimisega ei... Noh? Ei. Äkki tahad isa auku minna? Mis sa ütled sinna jätta? Reetur. Kui sa oma suu kinni ei hoia, siis sul pole enam elu. Kunangi. Tere lapsed! Tere! Kõik on ju hästi, kui sa sellest kellegi ei räägi.